Siema moi drodzy, witamy was, znowu Niklas, znowu Aga. Nie wiem, gdzie machać. I znowu mamy grę taką o łażeniu, tym razem Steppy Pants, czyli gra o stepujących, łażących zombie chyba to są takie, nie? Nie wiem, no w każdym razie. Jedźmy. Tu znowu się gra przez proste tapanie. Uwaga, tutaj kamera dobrze nas widać, mam nadzieję. No i możemy robić długie kroki, krótkie. O, patrzcie. I nie możemy oczywiście... O kurde! To po 3 próby znowu. Mamy... Co jest? O kurde. Ja i teraz nam wywaliło. Nie, ja nie chcę, ja podziękuję. Paczka! Ale jaja. Ale siad. Dalej Buty! Nie, but mnie... zombie. Nowe nogi odblokowałem. Ja pierdzielę. Aha, no tą nogę inną, dobra. Kurde, auto mi zasłoniło, no. Teraz ja. Dobra, dawaj. Jeszcze raz. To oczywiście, moi drodzy, jest kolejna gra darmowa do pobrania ze sklepu Androida, którą ogrywamy na tablecie Nvidia No Shield. ale ja przytrzymałam dłużej. Nie mogę. Dobra, teraz ja. Tobie lepiej idzie. Dlaczego? A! A kurde! A! Dobra, jeszcze raz, ale już jest nieźle. Nie podoba mi się. No i co tu się stało? No bo jakby tak miałeś... Czekaj, tu Nogę. możemy... A! Tu możemy zmieniać, kurde. Ale to musimy kupić sobie. No. A, mamy tu nawet, kurde, eleganckie takie zombie. Możemy sobie zmieniać te tułowia. Głowy możemy zmieniać. Możemy tylko mieć tego podstawowego. Nawet dziewczynkę możemy mieć. To Aga musi grać dziewczynką. Tak ją zabiję pewnie. Ciekawe jakby... O! Special Delivery jedzie. Paka spadła. Delivery set a reminder. No, Dzieci powiadomienie. teraz już są 2 nogi zielone. Znaczy podwinięte w sumie nogawki chyba. Nie, bo ona jest fioletowa przecież. To jest gra dla tych, co mają taką tą manię. Ja też ją miałem przez długi czas, że nie możecie, wiecie, nie w krawędzie. To dużo ludzi tak ma, że idzie i musi te krawędzie omijać, nie może w nie wdepnąć, bo się będą źle czuć. O kurde, ale teraz Aga idzie na rekord. Musiała zmaść w No końcu. bo to twoja wina. Dobra, ja muszę grać hopkiem. Niezłe jaja. No, ej! Co tak letko, tak... O! Ida. O, Ida. Ja pierdzielę. Pa! Tylko uważaj, nie na... Jeśli mam jedną próbę, czy już były? Nie wiem, nie liczyłam. Dobra, to jeszcze jedna. Tam coś mnie zmniejsza. Zawsze mnie kręgosłup boli. Czekaj, to się teraz spróbuję. Ale nie widać cię na kamerze. Tam jeszcze powinny być takie te. Ale to jest niesprawiedliwe, bo Aga startuje z tego miejsca. No tak, no ale to łącznie żeśmy doszli na to miejsce, chcę przypomnieć. To musi się ciemno robić. No, Aga, noc cię zostanie.
Ja tylko lubię jak te nadupceńcy, co mieszkają niedaleko mnie. Musisz wielki krok. Ale dobra, dziewczyna, Czekaj, no. jeszcze raz. Ło. Dobra, ja muszę synkiem. Nie za łatwo. Bo hop ma dłuższe nogi. Ale serio? Czy zależy. Ciężko, powiem wam. Ciężej jak w życiu jeszcze. Dobra, Aga. Papierkonie. Próbuj jeszcze raz. Jebnie. Ten tak. Takim to łatwiej rzucić jak komputerem. To jeszcze ja robię jedną próbę. Panem. Ale fajny pomysł to w ogóle. Bardzo ładna jest ta grafika. No, grafika jest bardzo ładna. Bardzo ładna i gra jest, kurde... Gra jest trudna. Jest trudniejsza o wiele od chodzenia w życiu. No chyba, że wam się zdarzyło, że was wysadziło. W sumie, to mógłby być taki symulator nadupconego. Dobra, tyle. Moi drodzy, Steppy Pants. Jak ktoś lubi łazić, to jest gra idealna dla niego. Także polecamy się na przyszłość. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i widzimy się w następnym materiale. Polecamy sobie pobrać za darmo, połazić i to tyle. Trzymajcie się.